les vendeurs du temple. Il est par les faubourgs un ramas de maisons dont les murs verts ont l'air de suer des poisons et dont les pieds baignés d'eau croupie debout passent en puanteur l'odeur de la gadoue. Rien n'est plus triste à voir dans ce vilain Paris, entre le ciel tout jaune et le pavé tout gris, que ne sont ces maisons laides et rechignées. Les carreaux y sont faits de toiles d'araignée. Le toit pleure toujours comme un œil chassieux. Les murs, bâtis d'hier, semblent déjà tout vieux. Par un seul pan d'aplomb, par une pierre égale, ils sont tout bourgeonnés, pleins de lèpre et de gale. Pareils à des vieillards de débauche pourrie, ruines sans grandeur et dignes de mépris. Un bâton comme un bras que la maigreur décharne, un lange sale au poing sort de chaque lucarne. Ce ne sont sur le bord des fenêtres que pots, matelas séchés, guenilles et drapeaux. Si que chaque maison, dépassant ses murailles, a l'air d'un ventre ouvert dont coulent les entrailles. Les hommes vivent là, dans leur fange abrutie. Leurs femmes mettent bas et leur font des petits, qui grouillent aussitôt sous les pieds de leur père, comme sous un fumier grouille un nœud de vipère. Dans la plus noire ordure, au milieu des ruisseaux, on les voit barboter, pareils à des pourceaux. On les voit scrofuleux, noués et cul-de-jatte, comme un crapaud blessé qui saute sur trois pattes, descendre en trébuchant quelques raies d'escalier, ou suivre tout en pleurs un coin de tablier. D'autres, en vagissant, d'une bouche flétrie, c'est une mamelle épuisée et tarie, et les mères s'en vont chantant d'une aigre voix, un ignoble refrain en ignoble patois. Quant aux hommes, ils sont partis à la maraude, à peine verrez-vous quelques fiévreux qui rôdent, le corps entortillé dans un pâle lambeau, plus jaune et plus osseux qu'un mort sous le tombeau. Aucun soleil jamais ne dort ses fronts hâves, nul rayon ne descend ces affreuses caves, et n'y jette à travers la noire humidité un blond fil de lumière au chaud jour de l'été. Une odeur de prison et de maladrerie, je ne sais quel parfum de vieille juiverie, vous écœure en entrant et vous saisit au nez. Des vivants comme nous sont pourtant condamnés à respirer cette air au miasme méphitique, ainsi qu'en exhalaient les avernes antiques. Les belles fleurs de mai ne s'ouvrent pas pour eux, c'est pour d'autres qu'en juin les cieux se font plus bleus. Ils sont déshérités de toute la nature, pour apanage ils n'ont que fange et pourriture. Ces hommes, n'est-ce pas, ont le sort bien mauvais. Tout malheureux qu'ils sont, moi pourtant je les hais. Et si j'ai fait jaillir de ma sombre palette, avec ces tons boueux, cette ébauche incomplète, certes ce n'était pas dans le dessein pieux de sécher votre bourse et de mouiller vos yeux. Dieu merci, je n'ai pas tant de philanthropie, et je dis anathème à cette race impie. Entrez dans leur taudis. Parmi tous ces haillons, vous verrez s'allumer de flamboyants rayons. Moins l'aile et le bec d'aigle, ils sont en tout semblables aux avares griffons dont nous parlent les fables, et veillent accroupis, sans cligner leurs yeux verts, sur de gros monceaux d'or de fumier recouverts. Pour y chercher de l'or, ils vous fendraient le ventre. Pour l'or, ils perceraient la terre jusqu'au centre. Ils iraient dans le ciel, de leur marteau hardi, arracher vos clous d'or,
portes du paradis, et pour les faire fondre en vos cavernes noires, anges et chérubins, ils vous prendraient vos gloires. Non que l'or soit pour eux ce qu'il serait pour nous, un moyen d'imposer ses volontés à tous et de faire fleurir sa libre fantaisie comme un lotus qui s'ouvre au chaud pays d'Asie. L'or, ce n'est pas pour eux des châteaux au soleil, un voyage lointain sous un ciel plus vermeil, un sérail à choisir, de belles courtisanes, baignant de noirs cheveux leurs tempes diaphanes. Des coureurs de pur sang, une meute de chiens, une collection de grands maîtres anciens, l'impérial toquet côte à côte dans sa cave, avec les pleurs de Christ sur leur natale lave. L'or, ce n'est pas pour eux la clé de l'idéal, l'anneau de Salomon, le talisman fatal, qui, forçant à venir les démons et les anges, fait les réalités de nos rêves étranges. Ils aiment l'or pour l'or, c'est là leur passion. Le seul bonheur pour eux, c'est la possession. Comme un vieil impuissant aime une jeune fille, quoiqu'il n'en fasse rien, ils aiment l'or qui brille. Ils voudraient sous leurs dents, pour grossir leur trésor, pouvoir, comme Midas, changer le pain en or. Les choses de ce monde et les choses divines, les plus grands souvenirs, les plus saintes ruines, ils ne respectent rien et vont détruisant tout. Ils jettent sans pitié dans le creuset qui bout, avec leurs cercueils peints et dorés, les momies des générations dans le temps endormi. Ils brûlent le passé pour avoir ce peu d'or qu'au pli de son manteau les ans laissait encore. Chandelier de l'autel, vase du sacrifice, ouvrage merveilleux plein d'art et de caprices, cadre et bas-relief aux fantasques dessins, l'ange du tabernacle et les chasses des saints, les beaux lambris d'église et les stalles sculptées, gisent au fond des cours à pleine charretée. Pour cuire leur pâture, ils n'ont pas d'autre bois que des débris d'autel et des morceaux de croix. C'est un bûcher doré qui chauffe leur cuisine, cependant qu'accroupis au coin du feu, lésine, les yeux caves, le teint plus pâle qu'un citron, tourne un maigre brouet au fond d'un grand chaudron. L'épine de son dos est collée à son ventre, son épaule est convexe et sa poitrine rentre. Elle a des sourcils gris mêlés de longs poils blancs. Comme un bissac de pauvre à chacun de ses flancs, sa mamelle s'allonge et passe la ceinture. On peut compter les fils de sa robe de bure, et, quoiqu'elle soit riche à payer 20 palais, ses manches laissent voir ses coudes violets. Elle claque du bec comme fait la cigogne, et quand elle remue et vaque à sa besogne, on entend ses os secs à chaque mouvement, comme un gond mal graissé, rendre un sourd grincement. Race de corbeaux, ignoble bande noire, hyène du passé, vrai chacal de l'histoire. C'est vous qui disputez dans les tombeaux ouverts pour prendre leur linceul, les trépasser au vert, et qui ne laissez pas debout une colonne sur la fosse d'un siècle où pendre sa couronne. Par la vie et la mort, par l'enfer et le ciel, par tout ce que mon cœur peut contenir de fiel, soyez maudits. Jamais déluge de barbares, ni un, ni Wisigoth, ni Russe, ni Tartare. Non, Jean Cyrique jamais. Non, jamais Attila n'ont fait autant de mal que vous en faites là. Quand ils eurent tué la ville aux 7 collines, ils laissèrent au corps son linceul de ruine. Ils détruisaient, car telle était leur mission.
mais ne spéculez pas sur leur destruction. C'est vous qui perdez l'art, et par qui les statues, près de leurs piédestaux, moisissent abattus. Destructeurs endiablés, c'est vous dont le marteau laisse une cicatrice au front de tout château. C'est vous qui décoiffez toutes nos métropoles, et comme on prend un casque, enlevez leur coupole. Vous qui déshabillez les saintes et les saints, qui, pour avoir le plomb, cassez les vitraux peints et rompez les clochers, comme une jeune fille entre ses doigts discrets rompt une frêle aiguille. C'est à cause de vous que l'on dit des Français, ils brisent leur passé, c'est un peuple mauvais. Encore si vous étiez la vieille bande noire, mais vous êtes venu bien après la victoire. Vous becquetez le corps que d'autres ont tué, vous avez attendu que sa chair ait pué avant que de tomber sur le géant à terre, vos tours du lendemain. Dans le champ solitaire, par une nuit sans lune où le firmament noir n'avait pas un seul œil entrouvert pour vous voir, vous avez abattu votre vol circulaire et porté tout joyeux la charogne à votre air. Les bons et braves chiens, lors que le cerf est mort, s'en vont. Toute la meute arrive alors, est mort, mêlant civet la bois la trompe de cuivre. Le noble cerf d'Icor, qu'à peine elle osait suivre, et les bassets trépus, arrivés les derniers, ont de plus gros morceaux que n'en ont les premiers. Vous êtes les bassets, vous mangez la curée, par les chiens courageux au lâche préparés. Quand les guerriers ont fait, les goujats vont au corps, et dérobent l'argent dans les poches des morts. Ô fille de Satan, ô toi, la vieille bande, comme ta mission, tu fus horrible et grande. Je ne sais quelle rude et sombre majesté drape sinistrement ta monstruosité. Une fauve auréole autour de toi rayonne, et ton bonnet sanglant lui comme une couronne. Tes nerfs hercules se tordent à tes bras, l'airain comme un gravier se creuse sous tes pas. Sur le marbre, en croulant, tu laisses tes empreintes, et le monde ébranlé craque dans tes étreintes. C'est toi qui commença ce périlleux duel du peuple avec le roi de la terre et du ciel. Et quand tu secouais de tes mains insensées les croix sur les clochers, si près de Dieu dressés, on croyait que le Christ, par les pieds et le flanc, en signe de douleur, allait pleurer le sang. On croyait voir s'ouvrir la bouche de sa plaie et reluire à son front une auréole vraie. Et l'on fut bien surpris que ton bras et ton poing, après l'avoir frappé, ne se séchassent point. Tout le monde attendait un grand coup de tonnerre, comme au Saint-Vendredi, quand l'on baisse la terre. On ignorait comment Dieu prendrait tout cela et quelle foudre il gardait à ces insultes-là. Nulle voix ne sortit du fond du tabernacle. Le ciel, pour se venger, ne fit aucun miracle. Et comme dans les bois fait un essaim d'oiseaux, les anges effarés quittèrent leur arceau. Mais tu ne savais pas si dans les nefs désertes, tu n'allais pas trouver, avec leurs plumes vertes, leurs œils de diamant et leurs lances de feu, à cheval sur l'éclair, les milices de Dieu. La première, et sans peur, tu mis la main sur l'arche, et tes enfants perdus allèrent droit à leur marche, sans savoir si le sol, tout d'un coup, sur leurs pas, en entonnoir d'enfer, ne se creuserait pas. Tu fus la poésie, l'idéal du crime. Tu détournais Jésus de son gibet sublime, comme Louis Capet de son fauteuil de roi. La vieille monarchie, avec la vieille foi, râlait entre tes bras, toute bleue et livide, comme autrefois hantée au bras du grand Alcide. Et le Christ et le roi, sous tes puissants efforts, du trône et de l'autel, tous deux, sont tombés morts. Au seul bruit de tes pas, les noirs basiliques trembletaient de frayeur sous leur chape gothique. Leurs genoux de granit sous elles se ployaient, les tarasques sifflaient, les cuivres aboyaient. Le dragon se tordant au bout de la gouttière tâchait de dégager ses ailerons de pierre. Les anges et les saints pleuraient dans les vitraux. Les morts, se retournant au fond de leur tombeau, demandaient « Qu'est-ce donc ?» à leurs voisins plus blêmes. Les cloches des tours se brisaient d'elles-mêmes.
Quand tu manquais de roi, j'étais à tes chiens. Tu forçais Saint-Denis à te rendre les siens. Tu descendais sans peur sous les funèbres porches. Les spectres, éblouis aux lueurs de tes torches, fuyaient échevelés en poussant des clameurs. Troublés dans leur sommeil, tous ces pâles dormeurs, rêvant d'éternité, pensaient leur venue, pour le Christ doit juger les hommes sur sa nue. Et quand tu soulevais de ton doigt curieux leurs paupières embaumées, afin de voir leurs yeux, certes, ils pouvaient croire à ton rire sauvage, à l'air fauve et cruel de ton hideux visage, qu'ils étaient bien damnés, et qu'un diable d'enfer venait les emporter dans ses griffes de fer. L'épouvante crispait leurs bouches violettes, ils joignaient, pour prier, leurs deux mains de squelette. Mais tu les retuais, sans plus sentir d'effroi, que pour guillotiner un véritable roi. Tes rêves n'étaient pas hantés de noirs fantômes. Toutes les sommités, têtes de roi et d'hommes, devaient fatalement tomber sous ton marteau. Et tu n'avais pas plus de remords qu'un couteau. Tu n'étais que le bras de la nouvelle idée, et le sang, comme l'eau, sur ta robe inondée, coulait et te faisait une pourpre à ton tour. Ô tueuse de rois, souveraine d'un jour, tes forfaits étaient noirs et grands comme l'abîme. Mais tu gardais au moins la majesté du crime. Mais tu ne grattais pas la dorure des croix. Et si tu profanais les cadavres des rois, c'était pour te venger et non pas pour leur prendre les anneaux de leurs doigts ni pour les aller vendre.